Taring simi angro jagarina hagado Thaichok Phal mase oron simi pura Rwkhlai ang oron ni wansaro ko oro Rwkhlai ka ano offlet ni wansaba ano horoda brogodo oro club no sawi khanan simi jagari naidi simi hina ano oro khanan simi jagari ma pura Rwkhlai tong ben pura da bobe buti angro onek rekhang ni sang pura konye ne khit tong wana ma singcha mangpli kasai phekya aguli shohor Nanda Don Bosco Rwkhlai haikba lahar kinaro baniya khlainai khoroksa college ni student Tiprasa belaikno hanang pinang tongki Jakha obahanyo kubun bosongni bororok bai oro baniya khlaimaya oro Thaichok phalimaya hene Tiprasa rongno Rwkhlai tongkha obahanyo kubun bosongni bororok Tiprasa rokni ha Tiprasa rokni jaga hene abo sai tongmani tabu kubun bosongni bororok tabu khorang kotor khlai chiri khok gei tabu Tiprasa no dur noi tongkha belai kheno lajima singcha mangli kasai phekya aguli shohor khoroksa rang puisa nangmani bagai rungsrungnani bagai rang puisani bagai Thaichok phalei baniya khlai tongja jamani Nanda lahar kinaro obahanyo tabuk Tiprasa satok jagai tongnani nangkha obahanyo social media ni buskango phaiye chiri khogoi sanani nangkha khoroksa Tiprasa sikla college ni student tamkok saka khnai di report Nagar news Taring simi angro jagarina hagado Thaichok Phal mase oron simi pura Rwkhlai ang oron ni wansaro ko oro Rwkhlai ka ano offlet ni wansaba ano horoda brogodo oro club no sawi khanan simi jagari naidi simi hina ano oro khanan simi jagari ma pura Rwkhlai tong ben pura da bobe buti angpro onek rekhang ni sang pura konye ne khit tong ampore adin horono oro pura ono wansaro haika ano ramro kutumbu rano sampai oro Thaichok phamani wansa dolgos thaijang ge gang ang Kwrwi ang riang malik no kol khaigna hini sabaika ang apro ojan jagari khedo o dara Tiprasa tongge dara wansaro hinpai mas dara ti ongko wansaro no hindo hro mo ani manasi oro kem himangla hine dara Tiprasa tongge ado base ongge dara khaito sator sarigon thangbaika ang gangkai horkutu adino ang ongko hornoita jora phalka o hornoita pa hingai ang aro manik kana kona phainani 10 tawa a obinogoro hor 10 tawa aro ongko obinogoro apurba dukan hi tongdo blood chan club aro ang ongko bike ongko even side ta bike even side tonda ano o dukan kinaro sabo bike ton ne angke bono bo ongko mutai ri tongdo ga angko bini ongko suri tongna hi tongo bo Hare Krishna hi tongna ga ang nasina ga sabo nongkha ne duiba hoi ni nongkando gambo suri tongna hi tong olga haimane bini kormachari haido arbo Tiprasa tinjona bora haido Tiprasa hai khanaga dara Tiprasa hai ano sagata maling no tonghe ano thamas maling mogol kotoka naide hoi bitri dok ne amte ke no do ngana ang saimang da bo to wansa to ano buta punai gang maling no phacha kol khaika borok purak khaisige tinjona borok pura khaisi haiga do dugana hapka singaro satjona do Tiprasa aro mansa masa sungna pura hini tongo emtom ta pura te masa chena tha pura ru waisin buisin amte ni do ang pura sar sorry uncle sorry ang tini ketal che pula che oro bike tini toni Jakha malik ang ko song saimia chere bor Tiprasa o wansa Tiprasa tha pura ru buisin aro amte hin sai tong aro ko apurba dugani malik puro video khaija tong mobile lo ang full video khaimale pura Kwrwi ekdom dom Kwrwi su ang last to khainem buka ang video to heka 21 taring ka oro khaika oron simi bui jagari na hine ang oron ko khali ata ang ose hine oro likha oron simi joton line sin joton si jaga hine bui oro likha oron ko i mukhideng phalai bari na ha tong ang ta bom na samia o mukhideng phalai boban oi oro jagari mangla hine te o kinaro ka i o bike ongko kesak tongman jaga oro o kinaro hi o duita su si tonando o duita su jaga chigon chachi monang kolo khais tong asu basu jaga tona se oro tonmai hin chawdo Rwkhlai na even kinaro tong kami kinaro i oro wansa chati dio atui tonya de o ge kisa si muk kaisa ang duita si bero do duita kha saga ang chata oro bero oro na di bongni wansa bong na Tiprasa no Rwkhlai si wansa boro no jaga ri ui oro sati hunja oro uklobu sango nainadi uklobu sango poni wansa borong ka jaga ongko mukhidam phali ni jaga ri oro thuruksa robo ko wansa robo bore ko oro kormachari ansai cherai ansle an soman rokse bui klam ni borok ang nungbai mase bong busang sa ano da borok amte hinu ano klam borok side laka oro ke Rwkhlai mangla
Oro no ma tong nai kebre mang Kelam ni borok thaka. Kelam boro yang haibe ka mani boro ang yang ko oboi nogor bo thamani a oboi nogor bo kelam boro wansa mang sine oma oro okol no sakang ga jo wansa no support thene Tiprasa support khaigla ne ang mano hai sabe ka ma ang media or thangna hindi media ang robaro thana nai ka robaro ko media of hini sawe ang robaro time malia ang bo dabo college ni student ang college ni ongko rang rime engse ang tabo mo kormosari 15,000 khai ano khai tongo phung ang 5:30 ni simi hor 9:10 jora rok tongo khai phung ang mai rok si masa ya onek 20 mas khai tong tabo on sing reklama kaisa pura 25-26 keji mono apro 7-8 kere tong do amti 7-3 ke 3 mal paijang ge tiramati mang 20 mas hazak ang onek reklai ja kini botesa aron se jaga oi oro jaga tongmang la klam ni borong nungna khai nungdi ne wansa ro si dagi tongo iko aro bai tongo ba bai no ber khlai ja bai pusu dukho nang ja bini pura mukhi dang gila bono pura reklai amti khai tong tong a bai no se reklai bai pura dukho na pa sing Tiprasa ante e aro Tiprasa 20-30 jona borok bazaru ambon saka manai ab first time in the Nanda first time history ang 20 wo khakya Tiprasa rong bai ang phakiga borong no saka a ta kiridi borong jono kiriza wancha mang no sikiriza masa no sikiriza ang bon saka ta kiridi me ang bon saka ang oro fight khana no bong ni haya mo bong ni jaga ya Tiprasa ni house sing Tiprasa sing tang business wancha business khaimano Tiprasa tang business khaimya Tiprasa ni hable Tiprasa wo business khaimano bobo samung khaimano wancha simi khaimya thamcha rila 50-50 ang joto wancha no ba hamya hiya wancha 80% hamya hangka 20% kaham tongo ang joto no ba hamya hiya Tiprasa ba 80% kaham ka 20% hamya tongo amde ta sing mili line ma unity ingman ba sing tabo aro 20 jona 30 jona bor kiri laija ang saka oi bai no ta kiri nong house olkhai bor hambai hin chapa ga apro ang fight ke Tiprasa rong ba apro ba munai nang oro tongmang ba bela hambai saka daily si reklai jago ang adino first time 20 tariko ang 20 tariko ano reklai jang mani oro ang pura apro fight ke ani WhatsApp group paran borok jotong saimaka paran borok dasaka munai sing haina de nangno hinsaka ang saka dara ang kolom bai fight kena ang wisdom knowledge bai fight kena amte borok nono yakti saya ang lekha pora borok haja ang tabo ain bai fight kena ang saka amte bulaina tokna ya ang ain tong ka ain bai fight kena jan ang fight ke dara aja orok rekhanya ok dugan khanya rok to oro dugan khanya tong ri ko aro thuja wansar mas dara ang tak thaya borok ono sawana ang bo hano ta kiri tong ang nenge boro ni mo kita ba ang bong sanya bong ni mo kita an bong sorab gotha ko dara ama deborma do baban ke Chhattisgarh ni sing yang ko para brojo binodini puro tongo sala kaham ke sorab gotha ko ang ko BA political honors khai tongo Holy Cross college ang tabu ko ani college fee rime ang se ang mano support khaine ni se ang ani college fee rina hi ang ta khajoro phali tong mabo iyo baino bo ta saimano baino bo kok thang saimon tabo sabre khlai am kha wansarong no khayo aro tabu thang dara kok salemano hindi tha lagena